Dai hpe ya shaning nnan hte wa kadaw nna, kapyawn nna galaw yang, mai na, n mai na, ngu dai ni anhte myit yu na matu re. Nhtoi chyawm gaw, Sam hte anhte gaw rau sha re. Rai tim, rau ma, dai ginra langai kaw sha, rau dung nna galaw n ra, Sam nem, Sam nem 20 na shi pyi mau tai tai na, anhte makala dak, ndai shaning nnan, kyu hpyi nna, anhte mai galaw ai, ram ram kashung ai shata re ai majaw gaw, anhte mung, yaw yu na aten ahkying masat nna, ngu la jahtung nna, akyu hpyi hpawng hku na gan galaw ai zawn re ni, mai ai, ya zawn anhte Hkristu shaning nnan January 1 gaw nang 31, shana de kaw na htawng ka ka nga, 12 hta she, shaning nnan shang sai nga, ten ning htoi lai ma wa nga yang nga, mahkawn mahkawn nna, shaning nnan shang ai. Dai ni sawn yu jang, ndai gaw mungkan shaning hte re. Anhte a dai kala ta gaw anhte amyu sha shaning re, ndai hpe mung anhte gaw, anhte na anhte jahkrit la ra ai. Ya moi Sam, mawa ni gaw shata mi ting ting gaw nen nen ai, Mawsi Tung wa tsam malari, nhtoi 15 ya shayawm kau tim ya gaw, mung shawa ni 15 ya naw gaw nen nen ai. Asuya gaw nhtoi masat nna dai hku nen ai. Rai majaw, anhte ndai zawn na mashata marak, nhtoi kahtap nna, kala ta rai nga ai, ndai shaning nnan nan ga ngu gaw, n rai tim, ndai anhte wa masat na kala ta hta masat ga, maning anhte dai mu ze hkan e tsun ai dai, o hkru ta, o mawa hte rau hkru ta February hta mawa gaw pang shang ai dai mung n galaw ga, shi hte shi re. Na anhte dai hkru ta gaw March ta hta e ang ai majaw, wora kaw na ni February hkru, anhte nang March ta hta hkru, dai hku dang mai nga maning anhte kalang mi htung hking masa hku na, Mose gaw kalang mi ga rawng rawng lai wa saga, ga rawng sha re, ga ginsi ai lam n nga ai, shakyet ai lam n nga ai, ndai gaw n galaw ga ngu mayu ai, hkru ta shi na shi, rai sai. Ya, mawa kaw na yu wa, ndai Lahu re ni, dai February hta galaw ma ai. Wa ni mung dai hku ma, mawa mung kaw na yu wa ni gaw dai hkru ta, February, dabu doi, Myen mung hta dabu doi, rai timung, mawa gaw dabu doi hta dabawng rai mat sai gaw, shata mi jau ai, dai hku na galaw ma, shi hte shi galaw mu ga, anhte gaw anhte na anhte ginru ginsa lu ai amyu re, anhte ginru ginsa, Kachin ID, ndai anhte n mai shamat ai majaw gaw, kala ta ngu ndai hpe chyawm shagrin ga ngu mayu ai ya, ngai htaw de, nye shara du jang gaw, ya dai ning chyawm gaw aten dep sai. Hten ning na lan gaw, hpa marai ngai hku na, nye rung hku na, ngai hku na, galaw na ngai sawn da sai. Na ndai kalenda mung, sut ngai mung madoi wun tung ngu dai hpe, bai galaw ya nga tsun ma tim, dai raw gaw n lu galaw na re. Rai timung, shata jaw hkra ndai kala maji, maga hkru ra wa shara jahtum shangan, si mari gup shi gup tung ngu ndai jaw hkra, ngai dai sut ngai mung madoi wun tung, kaji, kaba hku grai galaw yak ai, kaji hku na ngai yu na, jahtuk nna, galaw na myit nngai. Dai langai mi. Dai ten hta e, wora, kala ta shaning nnan mung ngai, wa gaw masat hpang na, nye rung gaw, byin mai hku na kyu hpyi hpang na, dai ten hta ya ngai ga saw mayu gaw, chyu rum sha ni hpe ga saw mayu ai gaw, dai kala ta langai nga hta, mai byin ai hte anhte ya htunghking, laili laika hte htunghking hpung a anhte hpaw da nga ai. Dai hpaw da nga ai, dai htunghking hpung ni hku na mi rai rai, ndai hpe htunghking nga hpa baw galaw na, laili laika htunghking nga ya hpa baw galaw nga ta, ngai mu lu made nga jang, htaw ngai marau rai nga, laklai nna, laili laika laklai nna n lu galaw ai. Ya anhte galaw nga ndai, ya na, ya galaw shapraw magawng nga wa nga ndai, Wunpawng laika, ndai rai na re, ndai anhte yawng chyawm, ya na htunghking hte laili laika nga ai ni dai, KBC laika sasana nga ai zawn re ni, ya ngai kadai hpe mung ngai sari gawng mayu ai n re, dinglun mayu n re, hpaji jaw ai lam re. KBC laili laika sasana nga mung, ya na laika nnan, yawng lang saga ngu nna anhte myit hkrum da sai re. Dai hpe ngai hkrang shapraw ai, dai re ai, dai n myit mada ai sha, majaw majaw, bat lit bat lat re ai lam, dingbai dingna, amyu myu majaw, lawan n lu shabyin ai ya, shabyin ai hte shabyin sai. Rai timung, ndai hpe manaw grau hkrak hkra naw galaw ra, htaw rung kaw du jang she, npawt ninghpang hku na gaw, on principle hku na gaw ndai ya na rai sai, rai timung, dai gaw laili kachyi kachyaw, jahtuk ra, galaw ra, da sang gram ra, sharai ra n nga sai, loi naw jahtuk jat ra ni nga ai. Dai majaw ndai grin wa sa na laika nnan ndai. Htunghking hte laili laika nga hta, ndai ya na laika nnan, ndai hpe mahtang madung dat nna, laika sasana nga ni ndai hpe galaw sa wa yang, mai na re, galaw sa wa ga, htunghking ngu hta mi ya tsun ai, masha ni htunghking gaw pang shang nang ai n re sha, anhte htunghking gala ta shaning nnan ndai hpe galaw sa wa ga, htawn na ngai mung mai byin ai hte galaw na ndai gaw, nawku hpung hku na hkrang ngang gaw nba pa nga jang, hkalup hpung ni hpang dat ai re ai ndai. Sara damau naw prat. Rai timung, dai ten, kala ta hta ngu sha-ang nna, shata amying gaw jaw tim, shata baw n htuk ai mung re, bai na matut galaw ai mung ya du hkra n nga ai. Dai hpe, 1995 sut ngai mung madoi wuntung hta anhte shaning nnan mung masat da saga ai, 2601 ngu masat sai. Shaning nnan mung dai kala ta hta masat sai. Rai tim, n lu shagrin ai, dai 95 sut ngai mung madoi wuntung shapraw ai hpang shaning 96 kaw na ya du hkra ngai dai sut ngai mung n lu shapraw mat ai majaw a majaw n byin ai, rai tim, asak nawk hkrung nga ai dai sut ngai mung wa n si mat ai. Dai shaning nnan hpe hkalum ai ni hkalum masai, anhte Wunpawng amyu ni shaning nnan n lu ai, ya lu sai, ngai grai kabu sai law nga na, o, Catholic RV, Radio Veritas Manila kaw na hkalum ga shaga dat ai ni nga sai, hkap la masai. Rai majaw gaw, ndai 2601, dai hpe wa masat nna ya dai ning 25 ning, 95 dai ning 25 ning lai masai. Dai 2601 hta 25 ning wa jat bang dat jang, anhte shaning nnan mai sawn la sai. 2000, mi a, 2005, BC 5000 hta pyi anhte shaning nnan lu ni sai. 2000 labat, hpang na lang 2000 hta labat lahkawn, n law dik gaw 2000 hta kawn pyi anhte hpang ra, tim dai kaw na, 600 ning kaw sha la nna anhte hpang da saga ai, dai gaw chyawm masat shagrin wa yang mai ai, ga tawn yang ndai, AD 2021 ngu ndai mung, shi a ndai scholar, theology scholar ni hku yang shut ai da, 25 ning, oh, 7 ning yawm taw nga ai da, ndai Hkristu shaning, ngai le sai ten la tsun tsun re. Ya ndai 2021 hta 7 ning naw jat bang dan sha, 2028 ning, dai ning gaw Hkristu shaning. Rai tim, kalang mi shanhte wora BC AD wa galai ai kaw ai, shut taw nga, Yesu shangai mung, hkrak mung kadai n chye ai. Ya anhte Western ni gaw December 25, wora Russia ni gaw hpawt 2 she Christmas, o Armenia ni gaw December 19 hte Christmas, gara mahtang jaw mung n chye. Rai tim, Yesu gaw shangai nna, si hkam nna, sumsing lamu ya bai yu nna, second coming, maja nga ai ten pyi rai sai. Dai majaw Yesu gaw shangai ai, galoi shangai ngu hta n chye tim, shangai ngu nna, 33 ning nga yang si hkam nna, lup sum hku hta masum ya, ngu na jahpawt hta bai rawt wa ya. Ndai ni hpe sawn yu yang, anhte 2601 ngu na masat ai dai mung, n shut ai, Tora anhte a BC 5000 hte dai labat 2000 ngu ai dai ni hpe wa sawn yu yang, anhte 600 ning nau nna masat ai gaw, shut hkra n re. Dai hte na hpaji nhpyi ai, hpyen ai salang ni, chyum jawng hkan hpyi, hpa n ra ai da, masat dat mu da. Dai labau masat jun dat jang rai sai da, gara ngu me jun jun, grin na, n grin na ngu, hpang de bai shuk ai baw re, nga na, ndai KBC hte nanhte wa madi shadaw ma ai. Dai kaw na sara kaba ni, hta sara nngai gam, jun dat mu da, dai 2601 nga dai jun dat mu, rai sai, grin na, n grin na, hpang e bai shatup la ga nga na dai hpundung jun dat na, dai hta ahkyak ai nga. Ya zawn dai Yesu shaning mung yu hkra nga gaw, 7 ning yawm taw nga nga, yawm timung dai n galai sai. 7 ning dai ning 2021, 28 ning ngu ga nga kadai mung n tsun ai tim, myit da lu, sawn chye da na matu, 7 ning rawm ai da, Yesu shangai ai nhtoi, dai AD 7 ning yawm taw nga ndai, chyum hpaji, scholar 100 jan, jawm hkaja rai majaw, NIV, New International Version, Chyum laika hkalup hpung ni ja, ja kau hkra, ja sup kau, ja shamoi shakap hkra ngai kaw nga, NIV dai gaw n kam yang gaw, ngai gaw, Chyum Daksu nawng dang de mi nga nga gaw, n nga gaw, ngai kaw nga ai, NIV, ngai kaw wa yu mai, dai kaw nan ka tawn ai, 7 ning shai mat ai da, yawm mat ai da, Hkristu shangai ai, paw ai, i, Hkristu mungkan ga yu sa shaning, 7 ning hkalung mat ai, kaji mat ai, rai tim, kaga me n sharai sai da, ndai masat ai, ndai rai nga sai. Tim chye tawn na matu, matsing da na matu gaw, dai hte dai hku re ngu, matsing da na matu re nga dai gaw rawng ai. Dai majaw ya galu mung gaw grai galu wa tsun nga nga sai.